Yaya eng'encho obogima bwakong'ire iga busia, naende buna amaremo ake iga. Omonto nogani koenda kericho gotora echae, otamanyeti gotora. Sasa bono echae echi buna totana koegera gotora. Karatiga ng'a chipolytechnic echi, nkoegeria chire abanto gotora echae? Polytechnic bori, barenge gete ebinto bako bakoegeriwa buna ebinto buna oko oko okobwatania ebinto bing'ai bikokorwa. Bono abwo noo discrimination ere, enene ye chikosi. Kangaro batebete ng'aki abanto be chi gotora echichae, chikawa echi. Ebinto tworokigwe, totire ng'umbu toegwe chigasi tata. Aba, Mani chisokoro chiarenge buya. Omanyete omonto nache abe omoibi ebinto buna ebio obogima bokong'aina Ng'o bono oragoblame gaki Ng'o oragoblame tata gaki. Gose nokwenyorera omoerio. Serikali by the way yachangeire nonya intwe koba abaibi omanyete. Yachangeire sana. Ah, naki abanto baira? Kiabaisa. Naki bono? Yande. Gwakwania abanto gokobarigereria. Omokore aa togotoka ng'aki abaisi aa. Yaa, tiambabanga amang'ana yaa. Naki mwanderete lakini? Naki ochachete na esimi iga. Yaa, omokungu mbwate yaa akombanga amang'ana buya bobe. Ebinto kwarire. Aya, omokungu one ong'akeire aa. Tari yago- Tiga yambatebi. Omanyete mobwati mokungu yaa. Okora- Eng'encho moka akombanga amang'ana. Oria oyomo. Eh, sarange. Akombanga amang'ana buya. Kira kiri, mwakere esimi buna akonda akombaka amarieta baby sweet iga amang'ana gete amakong'u bobe. Sarange Agwo yake, kare. tamanyeti gokwana ya. Iga nomochiesa yaa ogochaya omoisia oyo. Ng'a barakoroke Gese sweet. kira kira omoigwe buna nkomobanga amang'ana Sarange. akombanga amang'ana. Eh, kara confirm enamba neyaye. Yaya ne yaya. Kebirira riria oramobekerere sarange tagokwana. Oyo ogwaka riria mwakere aa osia. Okay, that is it. Ya kira kira mwakire. Hello, hey baby. Aye antivirus, Omong'ina sweetheart. buna buna ngosigete iga. Eh, gaki kia baba. Bono esuruari y'omwana nere nanekerete omosungo iga iga ogwacha kwabogoria kwaira kwabeka, naye onyebegete. Etige ntoki? Esuruari y'omwana nanekerete omosungo ayamborire, naye obegete. Bono. Aa, tarantebia omwana ambete koira ekirini ki'esuruari y'omwana yamborire korwa obosio. Gwateba echae yayire. Esuruari y'omwana ngoteba. Naki omwana oyo onge kagongora ase abasacha bane gaki abasani bane, gokwana esuruari, gose orombache bantige ase abasani bane gaki.